Фи махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софятщ. Къэбэрдей-Балъкъэр властым Кавказ Ищхъэрэм и пассажирскэ компанием зэгурыӏуэныгъэ ирищӏылӏащ. Абы ипкъ иткӏэ ди республикэм щыӏэ жылагъуэ зыбжанэр гъущӏ гъуэгу транспорткӏэ къызэрагъэпэщынущ, къет Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и интернет напэкӏуэцӏым. Апхуэдэу зэгурыӏуэныгъэм къызэригъэувым хуэдэу, 270 гъэм и кӏуэцӏкӏэ маршруту плӏы лэжьэнущ. Ахэр Минводы, Налшык, Прохладнэ къалэ, Налшык, Владикавказ, Прохладнэ гъущӏ гъуэгу унэтӏыныгъэхэрщ. Апхуэдэу гъуэгупщӏэр гъуэгуанэ узытетынум елъытащ. Километрипщӏ къэс сомиблым нэблагъэ хуэзэнущ. Гъуэгупщӏэу хахыну ахъшэмкӏэ Кавказ Ищхъэрэм и пассажирскэ компанием и мурадщ зи уасэ нэсу щӏамыгъэхъуа тарифхэр ирагъэкъуэжын папщӏэ компенсацэу щӏатыну. Щӏыуэпсыр егъэфӏэкӏуэжынымкӏэ, хьэкӏэкхъуэкӏэхэм зегъэужьыжынымкӏэ Джэдыкъуэ мэзхъумэ предприятиер Кавказ Ищхъэрэ псом щизакъуэщ. Нобэ предприятиер йолэжь мэзчэтхэр гъэхъуным, абыхэм я бжыгъэр егъэфӏэкӏуэжыным. Мэзхъумакӏуэ Гъуэгунокъуэ Мартин и гурыфӏэгъуэщ Джэдыкъуэ щӏыпӏэм щыӏэ мэзчэтхэм я бжыгъэр зэрефӏакӏуэр. Хозяйствэм и къэкӏуэнури фӏыщ. Мэзчэтхэм я лыр ӏэфӏщ, сэбэпщ, Холестерин мащӏэщ хэлъыр, белокымкӏэ къулейщ. А бзу лъэпкъыгъуэм я бжыгъэр жыджэру щӏыхэщӏам и щхьэусыгъуэщ цӏыхухэр хабзэншэу абыхэм зэрещакӏуэу щытар, мэз щӏыналъэхэр зэрауцӏэпӏырт, псыхэр зэрагъэгъущыр. Абы ипкъ иткӏэ лъэпкъыгъуэр зэфӏэбгъэувэжын папщӏэ щӏыуэпсым и нэхъ щытыкӏэ ткӏийхэм пэщӏэтыфыну мэзчэт лъэпкъхэр къыхэгъэкӏын хуейт е мэзхэм я щытыкӏэр егъэфӏэкӏуэн хуейт. Апхуэдэу Джэдыкъуэ хозяйствэм и лэжьакӏуэхэм я къару псори халъхьащ а щытыкӏэр сыт и лъэныкъуэкӏи егъэфӏэкӏуэн папщӏэ. Мыр езы мыбы къыщыхъуауэ щытам щыщ лъэпкъщ. Мыдрейр уже селекцэм кӏуэцӏрыкӏамэ щыщщ. Псорикӏи къарууагъэкӏи, фӏагъкӏи, дахагъкӏи сыткӏи тэмэмщ. Нтӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏи уже фӏыуэ нэрылъагъуу нэкӏэ уздэжэм хуэдэу плъагъууэ дгъэбэгъуащ. Дыхуосакъыр, дохъумэр, зэрыхъум хуэдэурэ фӏы и лъэныкъуэкӏэ восполнение мис мы ди охотхозяйствэм щыдогъэкӏуэкӏыр. Аращ си ӏуэху зетхуэу нэхъ нэхъапэ дыдэу ди пащхьэ ит задачэр аращ. Предприятием къигъэхъу мэзджэдхэм цӏыхухэм зыщагъэпщкӏуркъым, шхын хэплъыхь ящӏкъым. Къэзыухъуреихь дунейм зэрызихъуэжхэр нэхъ сабыру ирахьэкӏ. Хозяйствэр нэхъ жыджэру йолэжь джэд анэхэр гъэхъуным. Абыхэм джэдыкӏэ яхьхэр зэхуахьэсурэ инкубаторкӏэ кърагъэж. Предприятием мэзчэтхэр гъэхъуным къищынэмыщӏауэ селекцэ лэжьыгъэхэри щрагъэкӏуэкӏ. Къыхэгъэщыпхъэщ апхуэдэ бзу лъэпкъыгъуэу щэщӏым щӏигъу зэрыщыӏэр. Джэдыкъуэ хозяйствэм и лэжьакӏуэхэм ӏэмал псори яӏэщ ди щӏыналъэм и щӏыуэпс щытыкӏэм нэхъ езэгъыну бзу лъэпкъыгъуэр къыхагъэкӏыну. Иджыблагъэ Налшык къалэ щекӏуэкӏащ адыгэ тхакӏуэ Аброкъуэ Беллэ и творческэ пшыхь. Абы и къызэгъэпэщакӏуэт сабийхэмрэ ныбжьыщӏэхэмрэ я творчествэмкӏэ центрымрэ Щэху уэздыгъэ зи фӏэщыгъэцӏэ литературэ студиемрэ. Аброкъуэ Беллэ 1791 гъэм Дзэлыкъуэ къуажэм къыщалъхуащ. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и адыгэбзэ къудамэр къызэриухыу радиом къащтащ литературно-драматическэ программэхэм я редактору. Нобэр къыздэсым абы щолажьэ. Беллэ и рассказ зыбжанэхэр радиом и фондым щахъумэ. Си жэнэтбзу, Макъамэ, Хьэблэжь. 1792 гъэ лъандэрэ Аброкъуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэр щӏыпӏэ журналхэмрэ газетхэмрэ щӏэх-щӏэхыурэ къытохуэ. Беллэ и усэ зыбжанэхэри балъкъэрыбзэкӏэ зэрадзэкӏащ. Усыгъэм и дунейпсо махуэм ирихьэлӏэу мис мы зэӏущӏэр къызэригъэпэщауэращ Фатимэ. Сэ хьэщӏэу сыкъригъэблэгъауэращи, сыт къэхъунуми, сыт дауэдэ щӏыкӏэкӏэ екӏуэкӏынуми сэ хэсщӏыкӏ щыӏэкъым. Си ныбжьэгъухэр си гъусэу, си акъылэгъухэр си гъусэу дыкъэкӏуауэращ. Апхуэдэу усакӏуэм и творческэ пшыхьым къекӏуэлӏащ радиом и лэжьакӏуэхэр, Беллэ и ныбжьэгъухэр, адыгэбзэмкӏэ езыгъэджахэр, абы и усыгъэм и щӏэджыкӏакӏуэхэр, студентхэмрэ еджакӏуэхэмрэ. Пэублэ псалъэм иужькӏэ сценэм щыӏуащ Беллэ и псалъэхэр зыщӏэлъ уэрэд. Апхуэдэу пшыхьым къриубыдэу еджакӏуэхэр, студентхэр, Щэху уэздыгъэм и студием и гъэсэнхэр Аброкъуэм и усэхэм къеджащ. Абы и биографием къекӏуэлӏахэр щыгъуазэ ящӏащ. Къищынэмыщӏауэ, адыгэ театрым щекӏуэкӏа Купсэ тхылъым и лъэтеувэ пшыхьым щыщ пычыгъуэ ягъэлъэгъуащ. Утыку кърахьащ Псысэфӏ дыдэхэр жыхуиӏэ аудиопроектри. Пшыхьым и кӏэухыу къекӏуэлӏахэм хъуэхъу псалъэхэмкӏэ Беллэ зыхуагъэзащ. Адэкӏи и зэчийм хигъэхъуэну, и тхыгъэ купщӏафэхэмкӏэ цӏыхухэр игъэгуфӏэну, тхэну и гукъыдэжым иух имыӏэну ехъуэхъуащ. Налшык къалэ щыпещэ Урысейм и налог ӏуэхущӏапӏэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щиӏэ къудамэм и лэжьакӏуэхэм я спартакиадэм. Иджырей еплӏанэ зэӏущӏэм къриубыдэу ахэр бильярдымкӏэ зэпеуащ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, налог ӏуэхущӏапӏэм спартакиадэр спорт лӏэужьыгъуэу пщыкӏутӏымкӏэ ирегъэкӏуэкӏ. Бильярд уджэгун папщӏэ зэфӏэкӏ лъагэрэ акъыл жанрэ бгъэдэлъын хуейщ. Топым утехуэн хуей закъуэкъым, атӏэ ар иджыри гъуэм ибгъэхуэфын хуейщ. Апхуэдэу цӏыхуибл зыхэт гуп къэс джэгукӏэр зыгъэлъэщ ӏэтащхьэ яхэтащ. Япэ гупым хыхьащ Налшык и етӏуанэ инспекцэм и лэжьакӏуэхэр. Унафэщӏыр Къанокъуэ Замирщ. Гупым яхэта Долэ Аслъэн псоми нэхъыфӏу зыкъигъэлъэгъуащ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм зэрыхагъэщымкӏэ, мыпхуэдэ зэпеуэхэр егъэкӏуэкӏыныр икъукӏэ щхьэпэщ. Сыту жыпӏэмэ, ар узыншагъэмкӏэ сэбэпщ, лэжьыгъэ коллективыр нэхъ зыкъуегъэувэ, я кум дэлъ зэныбжьэгъуныгъэр егъэбыдэ. Нэхъыщхьэращи, къулыкъущӏэхэм апхуэдэ спорт зэхьэзэхуэхэр зэрызэхаублэр адрей ӏуэхущӏапӏэхэм дежкӏэ щапхъэфӏщ. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хуаха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Нобэ ди республикэм и щӏыналъэхэм пшэ щытелъу, языныкъуэ щӏыпӏэхэм уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщехыу щытынущ. Прохладнэ, Май районхэм шэджагъуэм ирихьэлӏэу щӏыӏэр градуситӏым щынэблэгъэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм пшэ щытелъу, уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщесу щытынущ. Махуэм щӏыӏэр градуситӏ щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм махуэм щӏыӏэр зы градусым нэс щехынущ. Уэс къыщесынущ Дзэлыкъуэ къуажи, абы щӏыӏэр градусиплӏым нэсынущ. Тырныауз къалэм пшэ щытелъу, уэс къыщесу щытынущ, щӏыӏэр градусибгъум щынэблэгъэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градус пщыкӏутӏ щыхъунущ. Къэщкъэтау щӏыӏэр градусищым нэсынущ. Налшык къалэ пшэ щытелъу, уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщесу щытынущ. Махуэм щӏыӏэр градуситӏ щыхъунущ.